Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Пенсиос туэ кык пол будозы. Нырысетӥез индексация ортчоз ини вуоно толэзе. Нырысетӥ тулыспалысен пенсиослэн быдӟалазы 6 процентлы йылоз, нош нырысетӥ оштолэзьысен пенсиос эшшо 2,1 процентлы будозы на. Нырысетӥ оштолэзьысен озьы ик мерлыко пенсиос федерал льготникъёслы толэзьлы быдэ тырыськись уксёлэн быдӟалаез но будозы. Бюджетын мерлыко пенсиосты 17,6 процентлы будэтонлы коньдон чакламын. Гудырикошкон толэзе ужась пенсионеръёслэсь пенсиоссэс йылэтозы на. Кӧнялы со будоз, тодмо ӧвӧл на. Сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥям понна штрафъёс туэ уз будэ ни. Со герӟаськемын мийым сӥзьыл катэ трос выльдӥськонъёсты пыӵатэмен. Воштӥськонъёс пыртэмын луозы Уголовной кодексэ гинэ. Кылсярысь, юэм водителен сэрен шудтэм учырын адямиос бырыны шедизы ке, сое ӧжытсэ кык арозь пытсэт сьӧры пуктыны чаклало. Озьы ик пытсэт сьӧры келямын луоз юэм йырын руль сьӧры кыкетӥзэ пуксем водитель но. Кун автоинспекция штрафъёсты али сямен кельтонлы дурбасьтэ. Ӧнерчиос чакламъя, сӥзьыл кутэм выльдӥськонъёслы рос-прос йылпумъянъёс лэсьтэмын ӧвӧл на. Солы дыр кулэ. Тодады вайытомы, штрафъёс йылӥзы куарусёнысен. Табере сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты тӥям понна ӧжытсэ 500 манет тыроно, нош тужгес бадӟым штрафлэн быдӟалаез 10 поллы будӥз, 50 сюрс манетозь. Кыл кутон чурытатэмын куронъёсты кык пол тӥям понна но. Куд-ог куронъёсты кык пол тӥям понна правотэк кылёд. Мынам Удмуртиын 23 400-лэсь трос пинал вордскиз, отысь 10 200-ез Ижкарын. 116 семьяосын кыктоос, витяз куиньмоос вордскизы. 5000 палаез вордскем нылпиос семьязы нырысетӥосыз. Кыкетӥез пиналзы вордскиз 4100-лэсь уно семьяосын. Туэ Удмуртиын 400 котыр нылпиос югыт дуннее вуизы ни. Вераны кулэ, анай капитал ар кутсконысен 20 сюрс манетлы будӥз. Туннэ солэн быдӟалаез 429 408 манет 50 коньы. 2007-тӥ арысен анай капиталэз 65 сюрс семья кутӥз ни. Со пӧлысь 10 сюрсэз кылем арын. 7 сюрслэсь трос семьяос ипотека кредитъёссэс ворсазы, 2 сюрсэз патеръёс басьтыны кутӥзы, нош 400 семья нылпиоссэс дышетонэ капиталзэс келязы. Куать мурт гинэ коньдонэз пенсизылэн накопительной люкетаз поныны мылкыд кариз. Россиысь дышетонъя но наукая министерство вылӥ дышетсконъёсты эскеронъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Кунысьтымы пайдалыко луисьтэм вузъёслэн нимъёссы ялэмын. Соос пӧлы пыризы пӧртэм улосъёсысь вылӥ дышетсконниос, озьы ик Москваысь но. Ӵемысь со филиалъёс кун луисьтэм дышетонъя учреждениос. Со вылӥ дышетсконниосын реорганизация яке оптимизация ужрадъёс ортчытэмын луозы. Мониторинг пыр ортчизы 930-лэсь трос вузъёс но 1500 пала филиалъёс. Ижкарысь гурт удысъя кун академи таиз арлы бюджет интыосты утьыны быгатӥз. Со сяна, ветеринарий, зоотехния но агрономия ӧнеръёсъя интыос йылозы. Туэ бюджет чотын дышетскыны 900-лэсь ятыр егитъёс кутэмын луозы. Соин ӵош заочной амалъя дышетонын куд-ог интыос кулэсмозы. Со землеустройство но кадастр, нюлэс уж. Ужтэк кылемъёсъя югдур шаерамы огсыр возиське. Калыкез уже интыянъя служба ивортэмъя, туннэ ужаны быгатӥсь адямиос пӧлысь 9,1 процентэз улосчиосмы ужтэк пуко. Ужлы кулэяськисьёсъя югдур уродгес возиське Камбарка но Каракулино ёросъёсын. Отын ужтэк кылемъёсъя лыдпус 3,5 процент котырын. Каръёсын, озьы ик Ижкарын, ог 6,8 процентэз гинэ калык уж утча. Ижкарысь калыкез уже интыянъя центръёсын нырысетӥ толшорлы 2350 пала адями пусъемын. Мийым та вакытэ соос 900-лы тросгес вал. Тужгес бадӟым кулэяськон инженеръёслы, бухгалтеръёслы, охранникъёслы, дышетӥсьёслы, эмчиослы но мукет эм ӧнерчиослы. Озьы ик кулэ грузчикъёс, дворникъёс, выж миськисьёс. Азьвыл сямен ик ужтэк кылемъёс пӧлын тросгес нылкышноос, соос ваньмыз пӧлысь 56 процент басьто. Ижкарын вуоно Россия тол универсиадалы дасясько. Элькунамы со нырысетӥзэ радъяськоз. Южтолэзе Удмуртие быдэс кунысьтымы спортсменъёс люкаськозы. Кужымзэс соос хоккей, биатлонын, сноубордын но куасэн бызьылонын мерталозы. Физкультурая, спортъя но туризмъя министрлэн Игорь Красновлэн верамезъя, туннэ универсиадаез пумитаны элькунмы дась. Ӵошатсконъёсты радъяны базаос куронъёслы тупало, спорт тӥрлык тырме. Министр оскемзэ вераз, универсиадае трос улосъёсысь спортсменъёс вуыны быгатозы шуыса. Угось ӵапак таӵе ӵошатсконъёсын вуоно олимпи спортсменъёс вордӥсько. Дыр вуиз тунаськыны. Та вакытэ ымусьтонысен йӧ вылэ султонозь вожояськон нуналъёс. Вожо дыре уин вашкалаосмы тодыны тыршылӥзы, мар вите соосты азьланяз. Дэри черкогуртысь арлыдоос али но та сям-йылолъёсъя тунасько. Соослы дышетскиз Вероника Ваулина. Тоня апай куиысь чылкыт ву пыртӥз. Юны ӧз, ву тунаськыны. Ӵогало ай, кыӵе куличме куроз кин, пиосмурт. Нош усьтонэз изён миндэр улэ ватоно. Уйвӧтын пиосмурт вуоно кузпал возьматӥськыны кулэ. Антонида Прокопьевна егит вакытаз тазьы тунаськиз. Вал, вал, вал. Николай нимо. Озьы уйвӧт ай вал, уйвӧтам вал. Но со ортчиз ини 59 лет. Николай ик бызи мон, бызи вал, соин улӥмы. Ӟигнэ понкомы, и кӧня юаськом ини, кӧня мынам нылпие. Куинь пол ӝутскаське со тӥни. Озьы, вот таиз но ӝокмы ӝутскаське. Егит дыръяз эшъёсыныз ӵош адӟонэз тодыны тыршылӥз Капитолина Кельмачева но. Таиз тунаськон ӝокен, нош ӝӧк кортчогтэк луыны кулэ. Котькуд юанлы ӝӧк шонер ӝутске. Ас синмыныд адӟид ке ӝӧклэсь ас понназ ӝутскаськемзэ, амалтэк оскод. Юало, кӧня курегез. Вера, сомында ик вить ке, шуо, вить ик ӝутскаське. Нылзэс-пизэс юало, озьы ик вера, кӧня ке нылзы-пизы, озьы ик вера. Мамалэн вить кузя нылпиез вал но, со озьы ик вить пол ик ӝутсказ. Азьвыл вашкала дыръя тунасько вал мунчоын. Кылсярысь, одӥгез соос пӧлысь герӟаськемын ӝопы пасен. Нылъёс кизэс донгыны кулэ вал мунчое, но татысь мунчо кузё нылъёслэсь кизэс кутэ. Кыӵе ки кутӥз, сыӵе ик кузпал луоз. Гоно ке ки, кузпал узыр, нош выльыт ке, озьыен, начар семьяе бызёд. Эшшо одӥгез тунаськон артанаен. Кӧня улваё луоз быръем пис, сомында ик нылпи вордод. Любовь Богатырёва вить улваё пис кыскиз. Нылкышно вить пинал вордӥз-будэтӥз. Нылъёс гинэ ӧз тунаське, пиос но бере ӧз кыле. Любовь Богатырёва вера, кузпалыз пе тодӥз, кыӵе кышноез луоз. Мынам кузпалы лымыез пыртэм, тазьы кутса. Пыртэм, шунтэм коркан пинал дыръяз. И куч пе йырси горд. Но кин но пе мынам горд йырсиё пе, кытысь пе мон сыӵе кышно пе шедьтом, малпасько. Горд йырсиё мон, о. Али пурысьтамын ини но краситься ветлӥсько. Тунаськон — со вашкала сям-йылол. Котькыӵе гуртын асьсэлэн сям-йылолъёссы. Ортчо аръёс, одӥг сям интые лыктэ мукетыз. Озьы ке но, вашкалазэ вунэтоно ӧвӧл. Соин ӵош ми улӥськом, сое гажаса улонмес узырмытӥськом. Кинлэн тунаськыны мылкыдыз вань на, бере ӧд кыле. Тунаськон-вожояськон вакыт кыстӥськоз 19-тӥ толшорозь, йӧ вылэ султонозь. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.